Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Tiwerenga uthenga wabwino wa Luka mutu wake wa 4 kuyambira ndime ya 13 ndime yoyamba mpaka ndime yake ya 13. Luka 4:1 mpaka 13. Yesu alodzazidwa ndi Mzimu Woyera adabwerako ku mtsinje wa Yorodani kuja. Mzimu Woyerayo ankamutsogolera mchipululu masiku 40. Ndipo kumeneko Satana ankamuyesa. Yesu sankadya kanthu masiku amenewo, ndiwo amene masiku adatha adamva njala. Tsono Satana adamuwuza kuti, ngati ndinu mwana wa Mulungu, lamulani mwala uli apawu kuti usanduke chakudya. Koma Yesu adati, malemba akuti, munthu sangathe kukhala moyo ndi chakudya chokha. Pambuyo pake Satana adatenga Yesu kupita naye pamalo okwera, ndipo pakamphindi kakang'ono adamuonetsa mayiko a maufumu onse apansi pano. Tsono adamuwuza kuti, ndizakupatsani ulamuliro ndi ulemerero onsewu umene mwauona apawu, chifukwa zidapatsidwa kwa ine, ndipo ndimazipatsa aliyense amene ndimafuna. Choncho mukandipembedza zonsezi zidzakhala zanu. Apo Yesu adati, malemba akutinso, uzipembedza Ambuye Mulungu wako ndipo uziwatumikira iwo okha. Potsiriza Satana adatenga Yesu kupita naye ku Yerusalemu, nakamuyimika pamwamba penipeni pa nyumba ya Mulungu. Adamuwuza kuti, ngati ndinu mwana wa Mulungu muziponye pansi, paja malemba akuti, Mulungu adzatuma angelo ake kuti akusamaleni, ndipo iwo adzakunyamulani m'manja mwawo, kuti mapazi anu angapweteke pa miyala. Koma Yesu adati, malemba akutinso, usawayese Ambuye Mulungu wako. Tsono Satana atatha kumuyesa mwa zonsezi, adalekana naye kudikira nthawi ina. Mthenga wa Ambuye. Abale okondeka mwa Ambuye, lero la Mulungu loyamba munyengo inoyo ya Lenti chaka C, malemba oyera akutithandiza makamaka kuti tizindikire bwino kufunika komukana Satana. Satana tikuyenera kumukana chifukwa zimene iye amafuna ndi kutilekanitsa ifeyo ana a Mulungu ndi Mulungu Atate athu. Satana amamva kukoma, Satana amakondwera akaona kuti iye amene ali wake wa Mulungu akusemphana ndi Mulunguyo. Ndipo ndiochenjera, tamva kuti Ambuye Yesu atamaliza masiku awo 40 opemphera ndi kusala zakudya, anamva njala. Ndipo atamva njala, mayesero amene Satana akubwera nawo kwa Yesu tsopano ndakuti akudziwa kuti Yesuyo mwa iyeyo muli khumbo lofuna chakudya. Ndipo Satana akubwera kumuwuza Yesu akuti, ngati ndinu mwana wa Mulungu, lamulani mwala uli apawu kuti usanduke chakudya.
palibe zambiri zimene Satana anampempha Yesu. Satana akuzoti Yesu ali ndi njala, ndipo iye chomwe akufuna nchokuti Yesuyo angoyionetsa. Tikanakhala enafe tikanayionesa kuti Satana yazoti tili ndi mphamvu. Tikanakhala ina amene kungotenga mwala mkulamula kuti iwe tasanduka buledi chakhala chovuta, iwe uli mwana wa Mulungu, uli nazo akanazionesa ndithu. Koma Ambuye Yesu sakupanga zimenezo ayi. Ambuye Yesu m'malo mwake iye tsopano chimene akupanga ndi chomuza Satana kunena kuti malemba akuti munthu sakhala moyo ndi chakudya chokha. Satana pofika kwa Yesu akaona ngati yeye mapulani ake akwaniritsidwa, kuti ndiye kuti Yesuyo amugonjetsa. Kenako Satana waona kuti sizikutheka, akumtenga Yesu kukamkweza pamwamba. Atumaka mphindi kochepa anamuonetsa maufumu onse akuluakulu a dziko lapansi, nkumuwuza kuti zonsezi izi ndizakupatsani, maufumu onsewa ndizakupatsani pokhapokha ngati inuyo muzagwade pansi ndikundipembedza. Chifukwa maufumu onsewa Mulungu anandipatsa ineyo. Satana alimira kuyankhula ndi Yesu akuyiwalazo kuti maufumu onsewa ndi aka Yesuyo. Satana alimira kuyankhula ndi Yesu akuyiwalazo kunena kuti Yesuyo ndiye amene ali mfumu ya mafumu, ya maufumu onsewo. Koma akubwera kumuzona kuti cha maufumu onsewa nzakupatsani mukagwada kundipembedza. Ambuye Yesu akumuza Satana akuti malemba akutinso usapembedze mulungu wina kumene ndekha. Kenako Satana akuona kuti mani waso ndende ukakamira bwanji. Kenako tsopano akuntenga Yesu kamkweza pamwamba pena ndakumuza kuti malemba akuti Mulungu adzatuma angelo ake kuti akuwakheni mukaziponya pansi simuzavulala iyayi. Pamene pati tsopano Satana walowa m'masalimo. Satana akutenga Baibulo tsopano. Satana walowa m'masalimo akumuza Yesu tsopano ndi mawu a Mulungu. Phazi lako silizaterereka, Mulungu wako sazaudzera. Ndisali manji pa chimeneja akatoliko pemphera sali manji meneja paja 121. Satana akutenga salimo meneja ndikumpatsa Yesu. Cholinga Yesu atani agonje akhulupirire unena kuti awadi awa akuyankha zochokera kwa Mulungu. Koma Ambuye Yesu akumuza Satana kunena kuti malemba osati akunena kuti usamuyese Ambuye Mulungu wako. Tibwere kwa ife tsopano. Mayesero a Ambuye Yesu ataona onse atatu. Loyamba Satana akumuza Yesu apange mwala usanduke buledi. Yesu akana. Achiwiri Satana akumuza Yesu azampasa maufumu onse akamugwadira. Yesu akana. Lachitatu akumuza Yesu aziponye kuchokera pamwamba chifukwa malemba oyera akuti okhulupirira Mulungu sazavulala. Chifukwa Mulungu adzatuma angelo wake kuti amuwakhe, phazi lake lisaterereke pansi, phazi lake lisavulale. Koma Ambuye Yesu akuti chani? Usamuyesa Ambuye Mulungu wako. Ife abale anzanga nthawi zambiri timamuyesa Mulungu. Ndipo kawiri anthufe timangokhulupirira zosayenera kuzikhulupirira. Madera ambiri mzigawo zambiri moyo wathu timaupereka modalira anthu a dziko lapansi. Chikhulupiriro choona mwa Mulungu ambiri mwa ife tilibe. Angakhale pakali pano
ambiri tinakhumudwa chifukwa tinakhulupirira kunena kuti awa amene tinawapatsa mwayi powavoterawa atisinthira dziko lathu mu chilichonse. Timayembekezera kuti kuyambira A mpaka na Z iwowa atichitira. Pano sizikuoneka 25 kg ya ufa wa muthumba tikuigula tsopano 78,000 ena 75,000. 10 kg ya ufa tikuigula tsopano 28,000 kwacha. 10 kg 28,000. Madera ena 30,000 10 kg ya ufa. Anzatu wapobwera ife tikaneona kuti basi chilichonse chatheka. Koma tinayika chikhulupiriro mwa anthu malo moyika chikhulupiriro mwa Mulungu. Satana alipo ndipo ndi wamoyo. Ndipo Satana amaoneka mmene ndikuonekera inemu. Amatha kuvala maglasi. Satana amatha kudzipoda. Amavala wigi. Amamanga meshi Satana. Satana makeup akuidziwa, foundation akumudziwa, powder akumudziwa, zoti kulikana nambala 1 mpaka na nambala chake so Satana akuzidziwa. Ndio amazigirisa ntchito so Satana. Ndamabwera kwa ife yotsopano munjira zoyenerera kuti ineyo ndikupeke naye. Chifukwa iye akudziona kuti akapanda kubwera munjira yoyenerera sandikopa. Ndeti manamizana kumati Satana ndonyasa. Komatu aya balanzanga sanamizanepo. Satana ndokongola. Akanakhala onyasa Satana bwezi tikumuthawa. M'Baibulo amatiuza kuti iye chinoli chinjoka, Satana ndi chinjoka, koma kuti titati tilingalire bwino lomwe. Olomuta kuti muoneke mwana wa njoka muno, nchali chimuno. Siku nalake kakaenda mkhoma mwe. Tinapanga chake. Kututumuka. Kakumwenda tusageza njoka ko. Sika kuimba ndi munthu, sika na yankhulo na kuti ndikufuna iwe, hayi. Koma tonse mantha. Ndiyeno tilingalire chibwere chinsato. Chima apa kwa mabige. Lero ndifuna ndikukopeni lero. Iyo ndineyo tiyambe kuenda limodzi. Na kuti Satana kuti chinjoka. Kwa mankhulo anafetu. Tichisalira. Hayi. Olo pepani mundikhulukira azibambo. Mwina ena mwa ife timayenda njira ngati zimenezi. Tikaweruka kuntchito mazulo, tikazipepese kaye pang'ono. Malo aja mmakhala magesi ambirimbiri aja. Kokuti aliyense olowa mmenemo amaoneka okongola. Kulibe kuti thupiro lili zilema kaya limbichani angochira kumene kumashingozi akalowa magesi amene aja amaoneka okongola. Amaoneka okongola. Ndamakhalanso kutiso azipenta, azipoda kuti kapena mwina ali ndi chilema sungachione. Koma usanasana unaponya mmutu zitachokamo. Kwa yangana kawiri katatu uzimvera chisoni kuti nali na amene ineyo ine. Komabe maiseromo wagwa. Maiseromo wagwamo ndithu. Fa Satana iye cho amadziwa ndikubwera monyengerera. Amene aja kana atazipita malonga amene aja osazipoda, osasamba, osavala nini, kapena osavala chani, sitikana wathamangira. Sibweza akukhala makastomala. Koma kuziona kuti aliponso ina akodwala mu ubongo. Amene ndilimu akandiona akatekeka nani. Moyo wathu Satana iye akamabwera amadziwa ntuna kuti awa vuto lawo lili apo. Ndenda aonetse chimene iwowa amakonda. Ena afazimayi timasiteka kuti nabadwa bwino. Mulungu anatenga ukongola.
ndipo tikatero azibambo tifusira samasowa, komanso nafeso owalolaso samasowa. Chifukwa chakuti timamva kuti tinalengedwa bwino, timazimva kuti ndife okongola, chifukwa kukongola kwathu kotsopano aliyense angatiyimitseyo ife timamvomera, aliyense angabwereyo tikumvomera, aliyense angabwere tikumvomera. Koma tayiwala tsono zindikona kuti Satana watitenga akutigwiritsa ntchito. Watenga kukongola kwanga kuja tsopano Satana ndikusandutsa kukhala chida chake chokuti tsopano yeye nayenso agwetsera anthu ena. Poyamba Satana amayamba kugwetsa ineyo monga munthu, akatero tsopano amalowa mwa anthu ena, koma pogwiritsa ntchito nda ineyo. Ife monga Khristu tikuyenera kuti tonsefe tidalire chifundo cha Mulungu. Mchaka chino cha Jubilee ya chifundo, tikuyenera kuti tonsefe timukhulupirira Ambuye, tonsefe timukonda Ambuye, tonsefe timutsatira Ambuye. Lero maepiskopi athu atilembera kalata. Kalatayi mutu wanga akuti kodi ndani akatichotsere chimwala cha pakhomo la manda. Ulendo wopereka mpata kwa aliyense wokhala ndi cholinga chodziwika, wokhazikika ndiponso wamtendere wopita ku chisankho mchaka cha 2025. Kalata imeneyi pastoral letter ya maepiskopi athu atilembera ifeyo. Ndiyeno pampindizo chepa tingona pang'ono tiwerenga bwino kumapeto, tingona pang'ono pokha kuti kodi maepiskopi athu akutuza zotani. Ndakondweretsedwa kwambiri powerenga chikalatachi kuona kunena kuti maepiskopi athu akutithandiza tizindikire bwino, komanso agwiritsa ntchito mawu amphamvu. Uthenga tinawerenga sabata yapita uja, uona bwanji kachitsotso kamene kali m'diso la anzako ndikusiya chipika chimtepo chomwe chili m'diso lako. Muli nkhani mkalatayi yomwe ineyo yandikhuza kwambiri. Maepiskopi akunena kuti kugawikana kwa fuko, kugawikana kwa mafuko. Pa mfundo imeneyi alankhula kunena kuti kugawikana kwa mafuko kwa fuko lathu la Malawi kukuoneka kuti kukunka kukulirakulira potengera zigawo, mtundu, zipembedzo komanso zipani za ndale ndi zina zotero, zomwe ndi chiopsezo chachikulu ku umodzi wa dziko lathu. Mwatsoka ilo lomwe ngakhalenso mu mpingo sitingadzinamize kuti khalidwe loyipali lomwe ndi tchimo lalikulu mulibe. Tikuyenera kukonza khalidwe loyipali mwansanga chifukwa litha kugawikanitsa mpingo. Ndenatine yanisangalatsa kwambiri maka pafundo imeneyi. Maka madera ngati ano tili ano kuli ena amene amasenga kuti wo ndi mbadwa nzika, ndeti mayamba kumanena ena ayi obwera iwe, wina akatenga udindo obwera iwe, wina akatenga obwera. Tikupanga mu mpingo wa Yesu, mpingo wake wa Yesu, kwa tunena kuti otani kodi obwerayo wachokera kuti? Obwera timamona ifeyo amachokera kuti? Maepiskopi athu atibaya athu awa kuti baya ife dobwe timangonena za ena iyayi auje manyoza anzawo iya kuma auje mwakuti ifeyo mu mpingo muno tikubayana ndi mipeni, tikutemana ndi zikwanje. Kwanena ena kuti ndiobwera sakuyenera kukhala acheya, ena ndiobwera sakuyenera kukhala kayandani. Timanena ndi zimene zindithu ngakhale kuno kuli kutaoni kumene timasenga kuti kuno mkwathu kubadwira.
kumphakati nkumanena kuti kodi amene achafuna kale ngati ndani anatipeza tife mmuzi mtauni muno anatipeza kuno ndakuti ilimeneli ndi chimo lalikulu kwambiri lomwe tikuyenera kuti aliyense wa ifeyo alisiye alivule alitaye. Maepiskopi athu akutizindikiritsa kunena kuti zomwe zimachitika maka ndi andale athu nthawi zambiri ndizomvetsa chisoni, ndipo izinso ndimakonda kumazikamba tikamapanga misa za maliro kuti andale ngati mufuna kuthandiza chonde takathandizani munthu akudwalayo asanamwalire. Chifukwa mukangothandiza mtembo thandizo ndilopanda ntchito. Chomwe mukufuna ni chokuti anthu atchule nena kuti akhansala atigulira bokosi, ashado atipasa transport, ya MP atipangira zakuti, titokoze MP atipasa thumba la ufa. Kodi munthu yakudwala munakapasa mankhwala? Munthu yakudwala munanthandiza kuti kumpasa transport ayiko chipatala? Ayi, koma akangomwalira ndekumakhala sopano ndandanda wa anthu olimbana kuti athandizirepo. Ndikumbukira kwina kwake ndili kupati china yake kunapeze kwanena kuti kunachitika maliro, anyamata othamanga amashado angapo ndi anyamata othamanga MP alithandiza tenga kwa bwana wake kuti kuno kuli maliro kukuswekera bokosi. Anapeza kuona kuti ashado a UTM anagula bokosi, ashado a MCP anagula bokosi, kuna aliwa independent anagula bokosi, komanso MP mwini wako adera loso anagula bokosi. Mabokosi 4 anakagudana kumochari ku Queens. Mabokosi 4 anakagudana kumochari ku Queens. Atukuyamba kukangana bokosi lake litimulowe maliro ose watagula bokosiwa. Munthu yakudwala opanda ota onsamala opanda onthandiza ndiponso utakapeza kuti akafika kuchipatala olo transport ingachita kwasowa. Ananyamulidwa ndi anthu ena achifundo ndikukasiya kuchipatalako kumwalira ma MP ndi mashado kulimbira kugula bokosi. Cholinga ncha achuke pamaliro kuti athandiza. Maepiskopi athu akuzuzula nchidotere ndipo akuti ife tisangotengeka tisamangozolowera zongolandira, tikhale ndi mtima ozindikira kuchita kufuna kwa Mulungu, tidalirane ife tokha eni yake. Maepiskopi athu akutilankhulanso ati pali nkhalidwe oyipa umene umachitikanso makamaka posaganizira kuchita kufuna kwa anzathu. Ambiri ife timakhala odzikonda, andale ambiri amati akangolowa mboma masiku ochepa muva amanga hotelo, masiku ochepa iyayi agula matraki, masiku ochepa iyayi apanga zakuti. Koma kuliyena kuti akugwira ntchito ndi civil servants agwira zaka zambirimbiri mpaka kumafika kupita ku pensioni olo nyumba yakuti amange okhaokha yaying'onotu nkumalepera nkumadikira ndalama ya pensioni kuti azamangire cha nyumba. Koma tinali ku msonkhano tinapanga misa ya abambo sabata yathu loweruka, kunabwera mkulu ina kumeneku amene amatira mkula ndipo amatuzonena kuti ndalama ya pensioni siyomangira nyumba, ndalama ya pensioni ndiyo kuti wewe ukhale pasi uzizipepesera, nyumba uzimanga kugwira ntchito. Ndetiye tiziyang'aneni mabwana ndi madona ogwira ntchito mboma ndi angati opanda kuba tingaimange nyumba ndi sale yathu? Ndi angati opanda kuba opanda katangale
opanda kusolola kunchitoko, opanda madinka mwene ake kunchitoko, tingayimange nyumba. Ndizovuta. Koma ena ake amangolowa mboma nthawi yochepa yokha amanga nyumba. Maepiskopi athu akuzunzanso chidwe ngati umenewu. Ndakuzonena kuti mpingo uli ndi udindo otsogolera anthu nkasankhidwe kuyenerera kanthu okuti azatsogolere dziko. Ndipo ifepo zindikona kuti tikupita ku chisankho, nafenso tikuyenera kuzindikira bwino ngati Amalawi, tikuyenera phunziro kuchokera ku nkhani ya mwana wosochera, mwana wolowelera uja ndi wotayika, za mmene adatulukira m'mavuto ake. Iye ataganiza mofatsa adazifunsa nati, ndi angati mwa antchito abambo anga ali chakudya chokwanira? Koma taonani ine kuno ndili kufa ndi njala, ndinyamuka ndibwerera kwa Atate yanga. Luka 15:17 mpaka 18. Mwanayu anaganiza zobwerera kwa Atate yake. Pamene akubwerera kwa Atate yake mwanayu amadziwa kuti kwa Atate yakeko kuli mtendere. Kwa Atate yakeko azibale yake, antchito ake akusangalala, akudya bwino, akukhuta. Nde ife tikumanenanso iyayi, bwana tingobwerera konkuja, tingopanga mwakuti, koma kumene tikuti tibwerere kujaso kuli mafunde. Madziwo apaka katondo sakuonekera, sitikutha kuona kuti kodi kweni m'madzimu muli chani. Madzi akanapaka katondo kalikali, mikangano ndi yosatha. Kumene tikufuna kubwererako kuli nkhondo zosatha. Tikulira kwinako kutipweteka, tikakhala pasi kumati bwana ndi konkuja, nkuyang'ananso kuti koma konkujaso tinafikanso pamene pajaso. Kolowera kukusowa. Kolowera kukusowa. Titha kuti kuti tibwerera mbuyo, koma ine ndibwerere mbuyo tsiku ngati la lero. Ine mmene ndili pakali pano ndomwe ndikazifunsa. Anthu awa mosayambira kuyankhula sakunena kuti kodi makadedi aja azapanga nawo chani, ana adadi aja apanga nawo chani. Sakutuza. Tizionaso zimaoneka zija. Ana adadi anali ndi mphamvu kuposa apolisi. Ana adadi anali ndi mphamvu kuposa asilikali. Makadeti amalamulira dziko lino kuposa ma MP ena, kuposa asilikali, kuposa ankhondo, kuposa apolisi. Ndio tinene kuti tibwerera konkuja. Koma ino ndi makadeti kuja. Mpaka tsiku la lero sakutuza kuti kodi kumeneko alipangira zotani. Ndeni mati madzi ake apanga chani kodi? Katondo. Kumene kumadzi apanga katondo tilowera kuti. Tizipita kuti. Atigwire dzanja ndani. Kwina kuno ndeti kupya, tikumva kuwawa. Fetereza nduyo ambiri takandika kutsira fetereza munda. Chifukwa zatibweteka zatisowa, zativuta. Zinthu zikungokwera mitengo. Kwinako olopano tikulira kuti makuti kuno mafuta akusowa, kwina konso mafuta ankasowa. Anthu ndachezera ndi zigubu, bwana ndipano akwanisa kulesa zigubuzo, koma nthawi imeneja timathamanga ndi zigubu. Tilowera kuti. Atigwire dzanja ndani. Tithera m'manja mwa ndani. Ndi mavuto. Tikusowekera ndi kumpempha Mulungu atipatse nzeru zoona. Atipatse Mulungu nzeru zoona. Maepiskopi athu akuzonena kuti ifeyo monga akhristu tikuyenera ndithu pamene tikulingalira zakubwerera kumene tingabwerereko kapena kusintha mmene tingasinthiremo, timpemphe Mulungu akhale patsogolo. Chaka chino nchachiyembekezo. Tili ndi jubilii yathu ya chiyembekezo.
Jubilee imene iyi itithandize tonsefe kusankha njira yoyenera potumikira Mulungu. Ndipo tu chaka chinonso ndiye sonena kuti mwamva kale zokuti mwezi wa August akutitana tonse kupita ku Lilongwe kumapemphero. Tikakhala ndi sabata imodzi yopembedza Ukaristiya. Tikaenda ndi Ukaristiya mu msewu ku Capitol Hill, ku Capital City. Tikaenda ndi Ukaristiya kumeneko. Tikapembedza Ukaristiya kumeneko. Cholinga chake nchani? Tipempherere dziko lathu. Tipemphe mtendere. Tipemphe chikondi. Tipemphe umodzi. Kuti chisankho chikamachitika chikhale chisankho choona ndiponso chabwino. The Eucharistic Conference yomwe tikhale nayo chaka chino August. Ndipo maepiskopi achita kunena kuti aliyense amene akudziva kuti ndi mkatolika akonzeke kupita kuti zulo achinyamataso auza bishop kumikiru tinaliko. Auza nena kuti mupeze njira yokuti ndicho tikapezeke kumeneko. Ndipo ananena mawu kunena kuti komosati ndikuzani kuti mupeze kaisi bwezi ku Lilongwe kuti mukafikira kumeneko iyayi. Koma pezani njira zabwino kakula abale kakula anzanu alankhule na auzeni kuti ndikubwera kumeneko mu August muno. Ndizangu siku chikoma changa ku nyumba kwanuko. Fatiza khali ukayezera ku chalichi kupembedza Ukaristiya. Koma tonse akatolika tikufunika kuti tikapezeke kumeneko tipembedza Ukaristiya kupemphera dziko lathu. Mphamvu zomwe zili mu Ukaristiya palibe angathane nazo. Ife monga Khristu tikuyenekera ndithu kuti tizipereke kwa Mulungu moona. Tizipereke kwa Mulungu mopempha chifundo chake. Maepiskopi athu ndimalize ndi fundo iyi kena kotsopano kalatayi tiwerenga bwinobwino. Akutuzanena kuti kupititsa patsogolo mmene nzika za dziko lino zingasankhire atsogoleri andale. Titakambirana za amene angathe kutigubuduzira chimwala chimene chimatichititsa kuti dziko lathu lizipitirira kukhala m'manda au mphawi ndi mazunzo, tikufuna kutsindika kuti ndipokhapokha ngati nzika zisankha ndi kuvotera mtsogoleri amene ali ndi kuthekera ndi wamakhalidwe oyenera udindo ngati umenewu. Luka 6 verse ya 9 akutuzanena kuti Yesu adawaphera fanizo nawawuza kuti kodi munthu wakhungu atha kutsogolera wakhungu mnzake? Kodi akatero onsewa sakagwera kuphopho? Koma Malawi ife ndifo pepera. Pepana mudikhululukire. Ndifo pepera. Panopa tili ndi munthu amene iyeyo atangolowa mboma anatuzona kuti ine sindziwa kanthu. Anatiuzatu. Anamene atangolowa mboma usadziwa chani kodi? Sadziwa kanthu. Ife kumaombera m'manja. Alankhula sadziwa kanthu. Lero ndizi wakhungu kusogolera cha akhungu anzake tonse tagwera kuphompho basi. Chiyambireni analotako ndani kuti thumba la chimanga tingagule mpaka na 110,000 kwacha. 10 kg ya ufa mpaka 30,000 kwacha. 30,000 ndio imetikata umagula 50 kg ya ufa. Mena nkabwera iwowa chimanga tinali tikumagulitsana thumba la 50 kg 8,000 kwacha. Ndio mupepo akagula mmudzi 8,000. Iye akamagulitsa 10, 12, 15 chakwera kwambiri. Timaenda choncho ndithu. Ndipo chimanga anthu amalima osati kulimira geni. Fanya chimanga chopanda ndalama. Koma lero pano chimanga sopano chafika poposa soya. Pano chimanga chikuposa soya. Iwo alichikhalire na lichete.
zoti kapena dziko lisili kuyenda akuziona koma sangayankhule. Chonena alibe chilichonse chagwera mkati choti atiuze palibe m'malo mwake akubwera kuzati zoti ineyo sine ngelo. Ngati mukufuna ngelo sankhani ngelo kakusintheni zinthu zikomo. Ine sine ngelo ndipo ndanena kayo sindziwa kanthu. Moyo wathu ifeyo monga anthu tikuyenera kuti tisegule maso. Ulendo uno aliyense wa ife akuyenera kusegula maso ake. Tisangotengeka ponena kuti ayi poti tinaliko nkuja basi tibwerera komweko poti tikubwererako. Kuli bwino tikubwererako, kuli bwino nanga tili pano pali bwino. Tikuyenera tisankhe moyenera. Ana Israeli ankalira kulira pamaso pa Mose kuti bwana ndi ku Egypt. Tinkaja timakhuta timatani koma mayi wala kuti Farao amapha. Iwo amangolingalira zakukhuta wamayi wala Farao amatani kodi amawapha. Mchipululu mwamayendamo koma samaphedwamo. Ku Egypt ko Farao anali kuwapha. Amapita kwa amenyesa nkhondo. Inu ndi ine amene tiliwo kuti tikuyenera kusankha. Kodi tizasankha motani? Tizasankha ndani? Mayesero ndi ambiri. Ndipo obwera ngati Satana nkuzatinyenga akhala sochuluka. Akudziwa chomwe tikusowa kuti mwamvesere pafupifupi onse amene timakhala nawo oyimirira upresidenti dziko mwathu muno. Aliyense amangokamba koma muzikhuta ku nyumba, koma muzikhuta ku nyumba, koma njala, sakambapo chilichonse cholimbisa mtima. Sakambapo chilichonse cholimbisa mtima palibe. Tikusowekera nzeru zatsopano. Iwo nda Satana akudziwa kuti ife nda njala. Akubwera ndi mayesero monga anabwerera Satana kwa Yesu. Atatha masiku ake 40 akupemphera ndi kusala, Yesu adamva njala. Ndipo Satana anabwera kwa Yesuyo kumuwuza kuti atenge mwala awupange ukhale bread. Ifenso amangotibwerera pozindikira kunena kuti tonsefe ndife akhungu. Akatipasa 2000 kwaja azimayi sikuvina kwake fumbi lokhalokha. Azimayi kungotipasa chitenje cha chipani sikuvina kwake. Mavinidwe naso kuti kumaita utatu kumawawa kodi mena kusangalalira apa. Kunyumba masangalala chonchi. Hayi nditu. Koma ndiye nukwamvinira wandale. Zachisoni. Kubwera kuchalichi kungoti misa ingofika mpaka na mina 3 hours 4 hours timatopa. Misa yatalika. Wandale amanena kuti afika 10 koloko ife timapita kwa kumalo kuja 6 koloko mamawa. Kumudikirira afika 3 koloko mazulo osantukwana osamulalatira satipasa chakuja sitinyanyala. Kenako angotenga mpukutu wa ndalama kumpasa mmodzi. Izi mugawana. Zoti tilipo anthu angati sanawerenge. Ndalama ndizingati sana nene. Kenako tsopano akamati gaira tiatopeza kuti tugawana pa 500. Sitilawata sitikwana tikapasa kuti mawa kupita pakuti titamangiraso komwekonso. Kungulakira mtundu wanja bansanga. Tisinthe zochitika. Tipemphe Mulungu atisogolere, Mulungu azidalitsa ndi kulizana zaulere zake nthawi zonse. Tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen.